kepada Rahman. Tanya pendapatnya. Baiklah, boleh bicara dengannya. Tapi aku yakin dia pasti menolak jika mendengar hal ini. Dia sangat protektif pada anak-anakku. Yang dipikirkan hanya uang saja. Dia sudah membaca pengumuman. Ya sudah tuan. Apakah dia curiga kalau aku dan Sagon yang menyuruhnya? Tuan, Anda jangan khawatir. Tidak akan ada yang tahu. Tolong kasih untukku sekali lagi ya. Kenapa Mia tidak mengangkat teleponnya? Aku membuatnya sibuk. Sedang sibuk rapat. Apakah bisa pergi bersama denganku saat ini? Aku membutuhkan bantuan orang lain. Aku tidak bisa pergi sendiri. Maaf, sepertinya kau sedang khawatir. Mihir, apa maksudnya kata ipar? Tentu saja tidak. Aku menunggu telepon dari Niki, bukan menunggu telepon dari Mihir. Jadi kau tidak menunggu telepon Mihir? Mihir tidak punya waktu. Mihir terus-menerus sibuk dengan para ibu dan putrinya yang tinggal di gedung lebih bagus. Sekarang dia sudah menjadi pria saja. Ya memang seperti itu bagus. Tapi kau tenang saja, tidak perlu khawatir. Sudah bagus juga karena kau sudah melupakannya. Bagus sekali. Tidak kata ipar, aku tidak mau kemana-mana. Ayolah, di kayu salib dan kita akan bekerja untukmu ya. Tidak kata ipar, aku tidak mau kemana-mana. Lebih baik kakak